Германиялық компания қоршыған ортаны жәндік пен кішкене жануарлардың көзімен көретін дулыға жасап шығарды. Сырт пішіні виртуалды шындықты көрсететін құрылғыға ұқсайтын бас киімге бейне камера орнатылған. Сол арқылы адам өз айналасын еш бояусыз, ара немесе кесірткі сияқты көріп бағалай алады. Бірақ дулығаны киіп көргендер әргетсе 15 минутқа ғана шыдайды, өйткені қобалжып басы айналуы мүмкін. Әдетте біз заттарға тура қараймыз, ал кесіртке бір сәтте жан-жағын түгел көреді. Біз алдымызға осыны қалай беруді, және адам одан қандай әсер алатын білуді мақсат етіп қойдық.